maintenant on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors, coucou tout le monde, on se retrouve pour une vidéo slime. Alors pour ça, il nous faudra de la colle auto, du polystyrène, de la couleur rouge. Et il nous faudra du borax. Alors, bon, j'ai déjà pris un bol de colle, mais je vais en rajouter un peu beaucoup. Donc j'ai fini de mettre la colle, maintenant je vais passer au peu de polystyrène. Donc, oula, c'est pas mal. Bon, je vais faire comme ça. Toi, t'as une veste pour péter. Tais-toi, Joël. Zélez-moi les gourmets. Ça, c'est mon conseil. Et puis, je vais venir mélanger. Oh. T'as une veste, elle date près. Non. Mais si, lâche de nous. Taisez-vous. Chut. Je vais mettre la couleur de la peinture. T'es trop belle. Tais-toi, s'il te plaît, Angélique. Donc voilà, je vais mettre du borax. Je prends une pipette et ça va se former. Je mets toute une pipette. Et puis ça va. Oh, mon bien imbécile. Mais chut. Se former. Alors ça fait un petit peu dégoûtant. Tu dirais de la merde. Après. Non, vas-y, continue. Donc c'est bizarre. Pourquoi tu rigoles? Et toi? Mais arrête. Je suis normal. Moi, youtubeur, je suis normal. Ouais, c'est ça, tais-toi. Tu rigoles à chaque fois. Bon, arrête! Alors maintenant, je vais bien le malaxer jusqu'à temps que ce soit bien juste. Ça ne colle plus. Alors maintenant, je vais vous raconter l'histoire où j'ai trouvé les boules de polystyrène. Alors en fait, j'ai acheté une vache. Dedans, il y avait plein de boules de polystyrène. Alors du coup, je l'ai pris. T'as acheté une vache? Non, sérieux, t'as acheté quoi pour avoir le polystyrène? J'ai pris une vache en toutou. Et puis, j'ai coupé avec un ciseau et j'ai pris une grande poche avec ma soeur, bien évidemment. Et puis, ben voilà, je suis en train de faire ça avec les boules de polystyrène. Alors, cette vidéo est réussie.
Alors par contre, si j'ai rigolé des fois et que vous avez entendu des bruits bizarres, ce n'est pas mon rire, c'est le rire de mon cousin et de ma cousine qui va sortir pour pas qu'elle aille sur YouTube. Donc, voilà. Vous dirait une fille qui se fait étrangler. Mais tais-toi. Et je vous retrouve tout à l'heure. Ciao. N'hésitez pas à vous abonner, à liker, à mettre des pouces en l'air bleus. Et n'hésitez pas à la partager. Et n'hésitez pas à reproduire ça chez vous. Bisous, bisous.